Locally, Aspisam Banmaragul holds deep historical and spiritual significance within Angeles City, Pampanga. This new logo aims to strengthen the parish identity by honoring its heritage and embodying the values and devotion associated with the three revered patrons: Santo Angel Custodio, Nuestra Señora del Santísimo Rosario La Naval de Angeles, and Apong Mama Kalulu. Each element of the logo was chosen to represent distinct aspects of the parish identity and spiritual heritage. The Rostrillo. It represents the iconic silver sunburst that frames the venerated image of Our Lady of the Most Holy Rosary as seen in the retablo mayor of the parish church. The oval shape of the Rostrillo represents continuity and mirrors architectural details found within the church itself, creating a symbol that is both distinctive and familiar for parishioners. Jerusalem Cross. It represents Apong Mama Kalulu and the faith journey that parishioners undertake. It also serves as a tribute to the devotion that the city holds for Apong Mama Kalulu. Angel Wings. It symbolizes Santo Angel Custodio, the titular patron of Angeles City. By integrating angel wings, the logo emphasizes the comforting presence of the guardian angels. At the heart of the logo is the image of La Naval de Angeles, the regal patroness of Angeles City. This image serves as the focal point of the logo, much like how Marian devotion lies at the heart of the parish spirituality. The positioning of La Naval at the center reflects the centrality of Mary in the life of the parish and its community. The parish communicates its enduring commitment to living under the protection and intercession of Mary. Iconic Pisambad Maragul facade. The iconic facade of the Pisambad Maragul is included to ground the logo in the physical presence of the parish itself. The facade also highlights the role of Pisambad Maragul not just as a building but as a community of faith that has weathered centuries of trials, from its founding to the restoration efforts following the 2019 Luzon earthquake. The primary objective of the new logo is to provide a unified, recognizable identity for the Holy Rosary Parish that captures the depth of its spiritual significance and its historical connections. It aims to reflect historical continuity, spiritual identity, and community unity. This logo will not only serve to visually represent the parish, but will also act as a reminder of the rich spiritual heritage that underpins its daily life and the ongoing mission to serve, guide, and evangelize its parishioners and devotees. The new parish logo of Holy Rosary Parish, Pisambad Maragul in Angeles City. Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
And the Word was made flesh. and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid.
Let us all kneel for the Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.
magmisa tamo po'y Reverendo Padre Elmer D. Magat. Kalupan ning alipan a manalig king ginuna, makanyan kaming manalig kaya ka o Ginu, kaya kaming Diyos, angga king lunusan mo kami. Malunos ka sa kaya kami o Ginu, malunos ka kaya kami. King lagyo ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanta beya kay kayo, At kaya ka timurin. susundo tala pong sisisyan at panyawad kapatawaran, ding kay katamong kasalanan, kaniting panawuning Kwaresma, batang maging karapat dapat magmasusi, kareting banal a misteryo. Yakas tayang ining miyag na nagnaning kapanisyan. Aminan ko, King Diyos, mababa makalulo at kaya kayo kapatad, ini kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ang pamanyapat, king marok at king pamagtamad ko, gawa kong mayab, asuk at ko sanang depat. Kasalanan ko kung mabayat, o dinita, ipariga po ko kang nuwan na Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ang pong banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, aginutang. ing Diyos at itong mayupaya pakaluluwa na katamu, patawaran ngan sana ring kasalanan tamu at idala na katangan king biye alangangga. Amen. Ginu pakalulu, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulu, Kristo pakalulo, Ginu pakalulu, Ginoo pakalulo. manalangin tamu. O Ginu, ika ing kaligtasan mi, ibayong mula ring puso mi, at pasalan mula ring kaisipan mi, king maligayang tuturo mo, banding dapat mi kaniting Kwaresma, makapaldangan ke kami. Itiyadwan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye, ampon magari kambemu, king kametunganing banal ay Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Levitico. Nga na ning Ginu kang Moses, sabihan mo karing memale ning Israel, magpakabanal kayo, uling ako, ing Ginung ke kayong Diyos, banal ko. E kayo mana ko, o mamirayit, o maglaram. E kayo mga ko, king kapamilatan ning pamangamit, king lagyo ko. Nung eyo mo rin to paran, ing penga kuyo. Kalapastanganan iti, king lagyo ko. Ako, ing Ginu. Eye sa samantalan, o panakawanan, ing ninuman, ni ipagkayit ding bayad ning taong kinwayong megobra. Eyo ipagpaliban ing upan na kilog ning kabukas. Eye sa panagkasan ing maklak, ni bibibiling sa gabal, king daralana ning bulag. Tumakot ko king Diyos, ako ing Ginu. Maging tapat kayo at makatuliran, neng babya kayong kayatulan, karing piyamanwan, arapaning piyokuman. E kayo mga biran karing pakakalulo, nitatakot karing mabandi. Eyo kakalat ing nano pamang eto to tungkol king nino paman, o tetestigo king ekatutuan, bang mipahamak ya. Ako ing Ginu.
kayo tatanamwa laban king kanino paman. Nune makipagsalita kayong tapatan kayo, ban kayo mikasala king uli na. Ko mamablas kanino man, ni tatanawang sa manlob, luguran niya ing kalupa yung tao, anti mo impa maglugod yu, king sarili yu. Ako, ing Ginoo, ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ding amano mo Ginoo, espiritula at biye. Ding amano mo, Ginoo, espiritula at biye. Ganap yaing kautusan ning Ginoo, babiyang bayong biye king tao. Apanaligan lang tuntunan ning Ginoo, kabiasnan babiera kintaong alang balo. Ding amano mo, Ginoo, espiritula at biye. Ding kautusan ning Ginoo, matulit lang. Ninumaning tupad, tula ingkamtan na. Ding utos ning Ginoo, ustula, babielang sala, karing mata. Ding amano mo, Ginoo, espiritula at biye. Karapat dapat ing gumalang mitmong takot king Ginoo. Sukat manatili iti kapilanman. Ding atol ning Ginoo pawalang katutuan at makatuliran langan. Ding amano mo, Ginoo, espiritula at biye. Ding manong laluwal karing labi ko, ating pamibule-bule ning kakong puso, maging katanggap-tanggap la sa arapan mo. O Ginoo, apeka bato kong matibe at kakong talapagligtas. Ding amano mo, Ginoo, espiritula at biye. Ligayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Gayat kapurian keka, Ginong Jesus, At paratiyang makasadyang magligtas. Ligayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, At kaya kaan timuri, pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Potang datang ni ing anak ning tao, anting makamal aari at ding sablang anghel akaya bena, luklukya king mal at trono, mitipon la arapana ring sablang tao ning mabilugayatu, kanita pikawanya nala karing aduang tapok, antimonong makananong ing pastul, kakawani nala ring tupa karing kambing. Ibili nala king bandanang wanan ding tupa at ding kambing, king kaili at sabyana ning ari karing atsu king wanan. Munta kayo keni ikayong benendisyo ng ibaku, ikayong misadyaya ing kayarian, iba't paking pangalalang naningyatu, uling meranot ko at pepakananyo ko, mau ko at pepainumanyo ko, dayuan ko at tinggapyo ko karing pibale-baleyo,
lubas ko at pepay malanan nyo ko, masakit ko at liningap yu ko, at yuko king sukulan at delawan nyo ko. Pakibat da kanita ring taong makatuliran, Ginoo kapilan da kayikit danupan at pepakanda ka, o mau at pepay numanda ka, kapilan da ka ikit dayuan at tinggap da ka karing pibale-balemi, o kaya lubas at pepay malanan da ka, kapilan da ka ikit mesakit o watsuking sukulan at delawan da ka, nga nang makibat ning ari karela, ing katutuan sa sabyan ko ke kayo, ing nanumang depatyo king metong kareting malating diling kapatad ko, kanakuyo depatan. Kaybat sabyan na karetang at banda king kaili, dumayo kayo kanako, ikayong misumpa, munta kayo king alanganggang api, amisadya para king jablo at karing anghel akampuna, uling meranop ko dapot eyo ko pepakan, mau ko dapot eyo ko dininan inuman, dayuan ko dapot eyo ko tinggap karing pibale-baleyo, lubas ko dapot eyo ko pepay malanan, mesakit ko at atyo ko king sukulan, dapot eyo ko delawan. Kanita tumutulla, kapilan da kayikit danupan, o mau, o dayuan, lubas, masakit, o atsuking sukulan, at era kasewpan, nga nang makibat karela ning ari, ing katutuan sa sabyan ko ke kayo, kapilan man pigkaitan niyeng sewpan, ing metong kareting malating dili, ako ing pigkay mutan yung saup, inya muntala king alang-anggang kaparusan, dapat ding taong makatuliran, muntala king biye alang-angga. Ing mayap ng balita, ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po, kekongan. Nung ating alang-anggang biye, atin mo namang alang-anggang kamatayan. Siyempre, mas burita mo itang muntata mo king alang-anggang biye. Uling iti biyeyang kaya bening Diyos, eternal life, atin mo namang eternal death. Subli kang miye, pero may parusan ka king impyerno. Eternal death yayta. Mas buri ko na mete kesa king manabuko king impyerno. At mas buri ko ing mibyebye ko kapilan man kaya bening Diyos. Ating kailangan. Kailangan kete king yatu, mayap tang tao, mayap ka, ustong biyasa kang makibat, king pamangailangan daring aliwa, ustong sobra-sobra ing pamangan mo, at ating taong mamangan, pakibatantayan, king musgado ning apong Ginoo. Inya pala ing apong Ginoo tuturo na kay katamu, eta dapat manusga, uling yamu kabod ing manusga kay katamu. Do not judge nga na ning apong Ginoo. Uling atintamu mong metong a judge, yapi ni Kristo. Nung ketiking yato, judge tala ding aliwa, itamuman, atula nakatamu ning apong Ginoo, potang tatangyang pasibayo. Nano kaya ingatol na kaya katamu.
Talakad tamo paraking panalangin ding malda at ingke katang pakibat, Ginoo, gawan misana, karing kalupaming tao ing mayap, uling ke ka mismo, karin mi gagawan iti. Ginoo, gawan mi sana ka rin kalupaming tao ing mayap, uling ke ka mismo, karin mi gagawan iti. Para karing sablang kayanib King Santa Iglesia, ing karelang malalam at makaigpang lugod, agyagano sana ring sablang tao, King kawan ng Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mi sana ka rin kalupaming tao ing mayap, uling ke ka mismo, karin mi gagawan iti. Para karing sablang aguman, amitatag, ban pakasngawan, ing makataong kasakitan. Isundura sanang palabungan at palaganapan, ing karelang mayap, akararaptanan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mi sana ka rin kalupaming tao ing mayap, uling ke ka mismo, karin mi gagawan iti. Para karing sablang daralan kasakitan, at milalako kapanaligan. Tumula lasana king beluan, ay Kristo, inanib na ingkeyang sarili, karela. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mi sana ka rin kalupaming tao ing mayap, uling ke ka mismo, karin mi gagawan iti. Para karing sablang kayanib ning kekatang komunidad. Mabiyasa lasanang manakit kang Kristo, king balang metong kekatamo, lalong-lalo na karing kapuspalad, king kekatamong kapamisanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mi sana ka rin kalupaming tao ing mayap, uling ke ka mismo, karin mi gagawan iti. Ngedi, aduan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mi sana ka rin kalupaming tao ing mayap, uling ke ka mismo, karin mi gagawan iti. O Diyos ay pami, pakiramdaman mo sana ring kekeng panalangin, uling deti darawon milakeka, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape, adarawon mi keka, tinapeng ibat king gabun, at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri ay Diyos kapilan man. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak, adarawon mi keka, alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ay Diyos kapilan man.
Manalangin kayo kapatad, ban iting kekatamong daon, matanggap ya arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Hanggapan niya sana ning Ginoo ting daon karinggamat mo. King ikapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna. King kasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Ginoo, iti sanang yayampang mi, king metmong katapatan, karapat dapat yasanang matanggap keka, banking kasaupan mo, pabanalana ing sablang dapat mi, at apakiyubutana para ke kami, ing malam apamamatawad mo, itiyadwan mi kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya ke kayo, At kaya ka timurin, itasyula ring pusuyo, makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamu. Iti karapat dapat tampon matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat at makakabusing pasalamatan daka, ampon purian kapilanman o Ginoo, mayupayang Diyos at alanganggang iba. Uling king lugod, lelangan me ing tao, at inyang mga intulid diyang miparusan, king kekang pakalulu kinabus me, kapamilatana ning kasakitan, kamatayan at pamanyubli ng mebyeng Kristong Ginumi. Ulinita kambering sablang koro ding anghel, karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming magkanta. Banal, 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 yaing Ginoo. Banal, banal, at mayupayang Diyos. Mipnuing banwa, mipnuing yato, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Mapalad yaing daratang, mapalad yaing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ikapining tune banal o iba, inya adwan mi keka kapamilataning kekang espiritu, pabanalan mula reting ayin king ambun ning kekang espiritu, ban para ke kami magawalang katawan at daya ning anak mo, Yesu Kristong Ginumi. Bayo yami dawon king kayang pamaylasa at kamatayan, kinwane ing tinape at pepasalamata nako. Dinwang neiti kay batneng pirasu karing kayang alagad, at nganang sinabi, kwananyeti ikongan at kananye, uling iti yaing kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning apunan kinwaning kalis,
at pasibayang pepasalamat keka. Dinuwang neiti karing kayang alagad at nganang sinabi, kunanya iti ikongan at minumko kaniti, uling iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at talanganggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag tayang eni ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasambanda ka, O Kristo, layon pupurian. Uling keng krus mong banal, liniktas may yato. Uling keng krus mong banal, liniktas may yato. Inyang eniyo ginong Diyos, pagmasusyan miyo, ing pamigaganaka kang Kristong anak mo, ikaming banal a kapulungan mo, ampon talasuyo mo, gaganakan mi ing pamaylasa na at pangsubli ng mebye, at ing pamaytas na king ligaya banwa, at ibat karing dakal apig kalubmong kalam ke kami, darawon miyo iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Mayapan mula reting yampang mi, tanggapan mula, antimonong makananumong tinggap, ding ayin ning tapat mong alipan iyabel, ing sakripisyo ng Abraham, at ing dinawuning parimu i Melkisedek. Ganakan mula dingke kaming pari, obispo, ampon ding sablang susuyo king banal mong kapulungan. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawa na king kamatayan, ing kasalpantayanan da, balumu, inya ikamu kabud, ing ating karapatang musga karela. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, ban kaya benang Maria ing birhen na induning Diyos, kaya bening kayang esposo ing nuan a San Jose, kaya beda ring nuan ay apostol, martires at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian kabang mabyela keti king yatu, apurian dakasanat apaligayan kambera, kapamilatanang Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu, ing sablang kapurian, keka manggaman king alangangga. Amen, amen, Amen. Amen. Ngeni pangadyan tayang panalangin at iruna ke katamu ning Ginoo. Ibami at yukabanwa, misambanyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lugmo ke tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo ke kami kingaldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami ding salami keka. Antimo ing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Mangay mo ke pay Saul king tukso, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami king sablang marok, o iba, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan, ampon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. Uling ke
kaing kayarian at ingkay payan amponin ligaya manggaman king alanangga. O Diyos ay pami ing ginuming Heso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mula sana babalik ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal a kapulungan mo. Layon meng pamayapan ampon pisan metungan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyayam pon mag-ari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kay kayungan. At kaya ka antimurin. Pakitangeni ing mikakametong tamo king kapayapan. Payapan. Kordero ning Diyos, amilalako-king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako-king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako-king kasalanan ning yato, ibiyam ke kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapaladlangan ding mayaus king apuna ning kordero. Kinuek matampang tanggap keka, dapat ikas may nga mano mo, at kumayat na. Ing katutuan sa sabyan ko kaya kayo, king kapilan man daptan yu iti king metong karing peka kalulong dili, kareting kapatad ko, kanako yu depatan nga naning Ginoo. Umeko keni, ikayong pepanwana ng ipako, tanggapan ye ing kayarian amisa dya para kaya kayo, iba't paking pangalalang ning yato.
Manalangin tamu. O Ginoo, kaniting pamananggap mi king sakramentumu, panamdaman mi sana ing kasaupan para king kaladwa ampon katawan. Ban king panga banalan mi, mabilog a pangataw, apakayabutan mi ing mi paligayan, king ganap a kapaldanan, ami sadya asa sadya mo banwa para ke kami, itiyadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya ke kayo. Kaya ka, Temurin. Ito kuyo ring buntukyo para king masusing bendisyon. Ginoo potasanang atulan mo kami, alang anggang biye ing pagkalog mo ke kami, uling meging mayap keng tao, keti king yatu. Bendisyonan mula sana ring anggang mag-birthday, ding mag-anniversary, ding magbiyahi, at ding sablang masakit, pasiknangan mo sana't pakayapan, itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat king Diyos.